Ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Tipra NPT ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Bubagra nang bai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra nang bai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ang koinai, joto candidate je party-o mung sujaknai, norok phai, dais kinaro phaidi. Dais paisukjago, chini candidate no. Chittaranjan Debbarma, 16 Mandai Salimpur, tai chini borom gwnang Rabindra Debbarma, 19 Simna Tongmakari, tai haino kwbangma chini borom gwnang Jagdish Debbarma, 15. Khwna khwnajak, a jagao kaisa tongo. Khorok bwta bahanok jwkno hamjagwi nai, bahanok jwk bai kainai hwnwi nai, baina romwi nai, buma bupha bwtani kok khwnawi nai, bo bai bwtani kok bono chwla ba, bini kok khwnawi no bini bahanok jwk bai kaisino hwnwi nai, chupi chupi kok chuplaikha. Abono khwnawi bahanok jwk khakamjakha, khairokjakha, bwtano bo sakha, abo hai wngya, wngwi maya, halogo wngya hwnwi nai, phiyaba bwta gosiliya. Bwta gosiliya ni bagwi bahanok jwk markheno chinta wngkha, wanajakha, phiyaba bono chwng saya diba je keboni kwrwi hinkhe bini logi mwtai tongo hwnwi nai. Bo imango phai sapaijakha. Bo bono imango tamo hwnwi sapaikha, nwng bolongo bol nana thangphuru. Chethowang phangsa manano, a chethowangno phainai nini nok ganao kai tonphaidi hinwi sajakha. A chethowangno kaikhe, jedino nono kainani hinai, nwng a chethowangno kainai, lok chethowang lok hinwi kai thangkha hinkhe, logwi thangnai, nono nini dada bai kaijaknani bachi rwnai hinwi nai. Ang oro sanani muchungmani khe hai se. A salo, Kailabari ni dino bahanok jwk jokhon chethowangno kainai, lok chethowang lok hinwi thangkha, aphuru kamini joto lukurok bachawi nai, ruarok twiphai nai, a chethowangno tanwi nai, bahanok jwkno karwi narwknani chaitokha. Phiyaba norok jotono saimano, chwng jotono sio, chethowango rua phungsa tankha hinkhe tei phungba robogo. Abo haino tabuk sini bul lama himwi tongnairok jaga jaga sini Tipra Motha tei INPT no hamjaknairokni nokrok swbainairok, vote office sokchanairok, omo haino norok joto vote office sokchadi, chwngno hamjaknai aswkno bangnai. Chini logi teibo borok phainai, Bubagrani logi teibo phainai. A kokno se ang sana muchungo. Chethowangno jemon phungsa tani phungba robokma hai, chini o party office sogwi, chini borokno buwi case rwkha hinkhe, chwng tei choliliya norokno, norok chini samung se indirect khlai tongo. Norok ayang joto party office sogrwrwk, chini yang borok teibo bangrwrwk. Hani bagwi norokno ang koinani muchungo, tabukbo jora tongkho, tabukbo jora tongkho. Chwng a rang 5000, 10,000 ni lub baiya. Chwng a Tipraland mankha, mankha, khwna mankha, khwna sokha hwnwi nai. A musuk jura kaisa phalwi nai. Bormura o mairum charaimani. A rang phan tisa sini sorkaro tongwi hwnwi tongwi tei wngliya. Khajani takhuk tei bukhuk. Chwng tabukbo jodi kha siya hwnkha hinkhe chini ha kwmai thangsinai kha. Chini ha kwmai thangnai. Chwng aphuru borok rega tangnai. Bo jaga thangwi bura bata nainai. Sal kwthang kwthang phainai, takhuk chini takhukno bui kwlangano, chini bwrwi bwsano rape khlai kwlangano, chwng bukhugo baksa tonglak, protibad khlainani tonglak. Ani bagwi ang koi phinai, tabuk jodi tomungno themrang rok chini kami kami amchaio bike soi satta twi nai, gari khungni khungtham twi phainai, chini kami o attack khlainani phaikhe, chini para o takhuk khoroksani nokno sokchanani phaikha hinkhe, chwng kedar nangya, chwng kami chukti nongkhorwi nai, bono protirod ma khlainai. Borok khai sikok gagaino, chwng kamini chwla bwrwi bwsa batanai, jottono batanai chwng bongno protirod ma khlainai. Ei Biplab Debni police khomota tongkhe, chini Tiprasano jottono no jelo jaga tongkhe chobwi tlamthwng. Khoroksa khoroknwi ya, orang simik sa hanan muchungo, jeni khomota tongkha hinkhe, puila Uma Shankar Debbarmano phai, rom phaidi tei guli rwnai khe rw phaidi. Police Amtoli Golaghati o ang teibo bejal kwlai tongo. Aro BJP ni candidate chini borok ni mungwi 40-50 jonani mungwi false case rinai tabuk bono nogo tongya sikiri sakra khe tongo. Sanani muchungo a case no chwng kiriya. A case no chwng kiriya. Chini dopha narwknani thangnai. Chwng jodi thwi rwnani nangkhe thwi ma rwnai. Nok khamani nangkhe khok khamnai. Tamo chwng Bubagrani je thansani mano yapri roman jaga chwng tei yapri usulliya. Abo kaham khe khwnai narwkdi. Tripura sorkarni montri kotor kotor, tamo Tiprasa, tamo wansa, a netarok khwnai narwkdi. Chwng ekta inchi jumi yakarwi rwglak. Norokni domkino chwng kiri glak. Norok wanjwi tingnai chini kami kami o bubra sobhano khlai phano chwng vote field yakarwi rwglak. Norok jeswk phano chwngno sadi. Chwng kiriya. Norok kiri kiri bai. Tai kiri de, chwng chini kamino jodi rokha khlai maya khe, chwng chini hano bai khe rokha khlainai. Haini bagwi phaidi, norokno ang haini hain koinai, phari Bubagrani thansani mari, chwng thansa wngkha hinwi phunuknani bagwi, chwng bwskangni ADC election o Maharajani je chongjak mario, je jagao korok, je jagao androso, a mario vote rinai, kwbang vote bai pass khlainai. Chwng Tripura rajyoni borok, emonki Bharat borsoni joto neta kotor kotorno phunugwi rwnai, Bubagrani logi chwng tongo. Bubagrani khorangno manjuwi chwng Delhi jora rohornai, Bubagrani phanno chwng teibo bari rwnai, Bubagrani mwkhang chwng rwnai. Aswk hai hwnwi kok saino, nokni bwskango ang ani kokno mwthangnani dike thangwi tongo, kwbangma kok sai tongo, sanai tongo. Norokno ang emon sanai, tai kiridi, chini hani bagwi, chini ostitto rokhani bagwi, chwng ma khlainai, chwng ma bachanai, chini omthai thwi kwlaimani hao chwng kebono kiriya, ang kha khlaio, norokbo kiri glak hwnwi nai. Aswk saino ani kok mwthaka, jotono no khulumbaikha, jotono no hambai, jotono no hambai, Bubagra ayuk lokthung, thansani mare ayuk lokthung.